Kardom de. Oh, non abangke Dress and Delight pu athai along netum dambomlo yo, dak video end nangji pu. Ke labangke Lutika Hall lo yo de. Non athai kelepo. Oh, dak abangke hedi dress ke Delhi pensi vansai de. Non langdam nang de mepikpik an athai. Oh, kardom normally, non de kedo the ladak Diphu town along bangso lo yo. Oh, lapu abangke Lutika Hall kedam atovar lo. Lapen lapu abangke bojar pi lo. Lapen lapu abangke Power House kedam atovar lo. Amat ladak hedi la do yo. Jo la Dress and Delight pu athai di, ladak ilitum Karbi akulat lo, ladak pending sumpot do, ladak abangke arlosomar aphan sai di hedi. Non ladak lamthu nang de ho. Abangke Power House kedam atovar lo de ho. Jo, abangke non dak lam nang ho de. Oh, abang pin nang neli ta hedi, anke ladak pending sumpot dak lang mepikpik ho. Jo. Hai abangke ladak nanglecheng andong ri lo di labang hedi. Jo, pu abangke arlo pen lo de, anke ladak lam nang ho. Anke labangke hala dak abangke pipini cushion, pipini lahai kejor athai lo yo. Anke lapu abangke ladak abangsi jo thik ladak lo yo de, dak pen ne pangcheng nang ho de. Oh. Abang do chit jo, abang abi bon pe di, abang abi bon pe phere piklo tai di. Alangphan ke jo mane hedi phone nangkori lo pulote alang hormu akimi nanglele pu pu mati di, lasi non alangli along ke phone nangkori re pin pen ladak si vang ham lo yo. Anke non ladak lutle ako ko hedi, anke ladak langdam nang, anke labangke pu abang hedi, la choi pi di lahai pachingthang palep lep lep lo yo. Anke ladak ke pilo, dak ke CCTV do hedi hong hedi. Dak abangke hedi angton pipini lahai di sandal lahai check tengang lap ni. Yo, athai lang hedi. Dak ke di Teron pi, non abangke Teron pi si do, dak ke Korjang si di do mane si hedi, ladak abang chong song hedi. Jo check lahai si sop kerang sai de yo. Dak ke thengpi pu avelo, sop check sai de. Anke non ladak lam nang de. Jo dak hedi sandal chotikang ni. Oh, tisu. Oh, ba, yo na kangpu kecheng lo de. De ho. Oh. Oh, sana. Pela. Hormu kimi nangle mangle le. Akimi dolo. Akimi do bo. Akimi ave pu ke nang si pulo ke. Tumi sinale la. Tumi sinale. Dang yo. Oh. Aji. Hut. Jo de, lake o Korjang lang la. Koson yong de nangmen ke? Ha? Nangmen son yong de. Kali nangmen koson yong de. Marcy. Marcy akur ke? Teronpi. Arong ke? Disobai. Disobai. Marcy Teronpi tha yo. O Korjang lang chinglo bo ko normal yo. De. Oh, jo hormu hedi pipi tong nai le ne yo. Jo ke-ong sose. Oh, lahai abang eh. Lahai osomar atum aphan lo ke the aphan lo. Osomar aphan. Osomar aphan abang di. Athai le kamen pu perfume ablep ablep bo. Oh, ante lake mo, lake ma atum aphan ho lake. La boys atum tame, girls atum tame la. Lahai ho. Neke chelon le bo ante. Chelon lo. Nam pa neng ma. Jang si jangji yo ante nephan ke yo. Jang bak an si nang lang la. Jo, jo angsong la, angsong lili lang ante yo. Kali lapu bonai pamen he. Kala, pu ho. Oh, jodi first time lo son photo neli chikop hedi. Oh, jodi mo paselap nang. Nang fake lok po. Anke aphrangsi neli ke hedi non abangke along tin le dam tame, non ke hedi la pine ilitum along Karbi along kachethang klong mane Sera Honjeng pu mane ilitum hedi poho pu alangliphan neli kapanong do, lapu neli alangliphan karvak po. Ama hedi ladak abangke Dress and Delight pu athai along abang lo, ladak hedi, dak ke arlosomar atum aphan sai de bo. Oh, arlosomar. Dak ke arlosomar atum aphan sai de, ladak pending sumpot hedi ladak choi pi ri dak meso sose. Amat lapu abangke nang ladak si kedo pima mate ahemphu ma lo? Ahemphu kaprek. Ahemphu kaprek. Amat hedi alangliphan neli yo, ilitum kelong Karbi along hedi nong kachethang klong Sera Honjeng pu do, labangke arloso atum aphan abang lo, alangli abangke. Abostu ke kelok si van pining kalang lo bo. Lason lo Korjang pulote. Oh. Alangli Korjang lang poi phi tame hedi neli nang asapso tin ni delo labangke abostu ke sap. Kani achor alok kedotang ma sel bang ni hedi poi phi tame choklo non bang arpak de po. Alangphan panong. Chok thangthe. Ladak ni arloso atum ma plak lo ya. Arloso lo. Oh, ya. Kardom de. Lasi Domarli non abangke hedi ladak alanglitum konat pensi hormu kevan ma non neli isi hini alangliphan arju pe hedi. Aphrangsi ke lahai hormu nat pen ne di kevan ke? Ini Delhi pensi vanbom he. Delhi pensi vanbom di. Delhi pen ladak Diphu an koson pensi kevan vanlo? La courier si nangpathai dunbom ya lo. Konat anlo kachingthum mane ke nangtum ke? Kachingthum mane ladak de, dak Diphu anlo di? Diphu an. Oh. Dak ansi mane courier abang, mane courier amonit abang dak ansi nangthonthon. Oh, dak ansi nangthonthon di. Oh, adokan ahemphu ek abang ke amen ke? Amen abang, me Albanese Milikpi. Albanese? Oh, Milikpi. Milikpi di. Oh. Alangli abangke non ke konatlo do hala abangke? Alang abangke hadak Delhi si dobom he. Delhi si do. Oh. Oh, alangli abangsi Delhi pen lahai pe pini choi puno hajar puno hadak pensi nangpathai thai pi alo bo. Hala. Oh, anke la jongsi ladak pinso atum jongsi kenangsot alanglitum kachingthang hormu nang pulote kosonlo lake? Pinso atum aphan ma he, non mat kebipon pilang he, arloso atum abang bote ajat ta dolap le he. Mane son dress jongsi order ri pusita design kaprek kaprek seta order te longle he. Order te longlo di. Ladak abang nanglitum along kopi abanglo kenang ke-ong nai ke non kedamtang an ke? Ladak abang ke daily wear dress ta dam he, party wear dress ta do mati lahai ta dambom, parke wedding dress hai ta do, lahai ta mane season pulote wedding dress hai ta dam he. Season hedi. Oh, oh. Koso achiklo abang along ta kenang nai ke la hormu mane monit atum kenam nai ke-ong he. Lahai abang ke mane hormu abang ke daily ta dam ason le he. Oh, oh. Seta wedding dress hai abang ke la kopulo mane season hula wedding kopi chiklo si ong nai ma la order abang hote la ansi dampo he. Kalang la non barla homoi abang asapso komchet son ne di. Wedding dress hai abang ke asapso komchet asapso por abang. Oh, oh. Oh, hama jo ladak abang hedi. Mepikpik an anke nanglitum ta vang oi laso athai along abang lake, ningkan dopik pelang bo laso athai khuli ke hedi kangpu ke. Oh, ko-an ningkan bak dopo? 5 years ke dopo. Ningkan pho bak dopo di. Oh, lami dopo. Dak abang ke ningkan pho bak dopo ho. Amai di non abang ke lahai neli paklang po di ho, lahai abang ke arlosomar atum aphan sadi lo, lahai abang ke clip pulo bola ho. Oh, oh, kalang. Yo, clip pulo. Oh, lahai abang ke sob clip sadi lo, arlosomar atum aphan sadi lo. Anke lahai abang ke nanglitum jongsi nang pulote. Yo, lahai abang ke arlosomar atum ta chikup me lapen la abang ke pinso atum ta chikup me le yo. Lama hedi. Anke lahai bokhe pipini lahai ta dolo ladak he. Yo, wah. Mepikpik an jo hormu donmarli lasi nanglitum ta hedi ladak nang visit tha lapen nang visit pen lapen nanglitum hormu panoi. Lapu abang ke arlosomar atum aphan hedi. Yo pipini lahai mepikpik an jo lahai frock kachoi hedi. Jo hui me susu si. Oh. Jo. So nang hem chingtung tete ma? Ha? Chingtung lo. Hem chingtung tu. Oh. Jui jui dam ingtung te ma? Kejui theklong lele lo aphan ke jo. Jui kejui ingtung le he. Oh. Seta non son chongdat tu nangkok mati. Kalang. Alangli abang ke la non penang an atum abang ke lapu jui aret atum ta dokok ti amat non alangli abang ke yo mane okorjang ako pen hedi yo mane kachongdat dun yo hem do bikbik pi ale hedi lason jalo. Anke la non latest abang kopilo kachethang abang ke to nangpaklang tha nang-ot dun dong ya. Non latest abang. Kopilo chethang nai ke. Lahai non son lahai dress to. Oh. Labang helo chethang nai non abang ke akimi ta nang-ele lo pen non chethang klong abang lo di labang ke. Oh, choi le hedi. Oh, oh, birthday. Oh, birthday girl atum aphan lo bo lake. Oh, kalang. Birthday girl atum aphan abang lo yo lahai abang hedi. Anke. Kalang ho. Oh, la. Nang chi lake chelonpik pu nang ta. Anke kopi pilo dolang ke. Non akimi non taja taja pi abang so dak dak pi le he. Lahai. Oh. Satin skirt non trending lo. Oh, oh, labang non kachethang klong abang lo ke di. Anke jo. Design abang kaprek kaprek. Design abang kaprek kaprek do di. Lahai abang keroi beside lo. Order lote mane design kaprek kaprek ta long he. Oh, order lo pulote kaprek kaprek, color ta longpo lapen design kaprek kaprek ta longpo pi lo bo. Oh, longpo anpar lahai abang eson pini pen ta chingthang melo lahai abang ke. Oh, lahai abang. Lahai la ka bostu ke komat atum si chingthang abang ong laso choi abang ke. Lahai abang Miju atum chingthang ong he. Oh, Miju atum achoi man mat di la pu lang ateng de hedi. Seta oh. Karbi atum ta noi chingthang ong mati. Oh, kalang, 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 kalang. Oh. Blazer ta ladies ta han ong. Oh. Osomar atum aphan abang ke lahai frock cholo bo non aki latest ke yo. Oh, oh, lahai cholo non kopi. Lahai cholo di. Anke nanglitum along Kolo abang lo sop pen ador keso nai kedo ke ahormu abang jongklok hade kolo abang lo. Keso nai abang ke wedding dress to he. Wedding dress oh, di. Ladak. Oh, lahai lo di ho. Lahai lo di wedding dress. Oh, labang ke, jo non abang ke la adam asar homoi kachingthang thang achoi pe ri lo pu abang hedi. Oh, wow. Oh, labang kethe dingpik atum aphan neng bo lake. Kethe ding atum aphan. Kethe ding atum aphan neng di. Size long he la. Oh, or jongsi lason thot neng pu tame la order lo pulote aphrang pen order nangpo hedi. Oh, oh. Alang lason thot long pa hedi, mane adhok atum ke bihe kethe atum ta ason atum mati di. Lasi order, pini ason order lo pulote niko an angbong pensi lake longpo, lason abang ke. Ini wedding dress abang ke la, pulo, 1 month aphrang bas order nang. 1 month aphrang nangpo di, order hedi. Anke Delhi si roibom mati mane. Oh, oh, oh. Oh, ladak ahemphu abang ke Delhi abang roibomlo. Dak pen jongsi order dolo pulote Delhi roipo, Delhi pensi nangpathai thu sonja lo di. Anke laso la adam asar laso achoi pe ri abang ko-an lo anam lake? Ini la 15. 15,000. Oh, 15. Mane price abang belek belek do he. Oh, oh, oh. Quality ta kaprek kaprek do ma? Oh, son. Son lo hedi. Jo kaprek kaprek jo domari jo. Langme pipik an lahai hedi. Anke lahai abang ke, so 15,000 side ho. La jongsi hedi a size jongsi mane the-o bi-o atum dokok hedi ma hedi labang ke, aphrangsi, chiklo jon aphrang pen alanglitum ladak abang hedi, order nangpo an, Delhi pen alanglitum keroi tangsi ako nangpathai thupo. Sonja lo. Langsong dai me so si. Pinso atum aphan son ta do son de ni ponlo ipalo. Marsi. Pinso an abang abilang non mati. Dak next abang doji. Kalang ba. Oh, ne ladak pensi pon ingtung ho, ta laso thai along pen ba. Along kaprek pen pon ingtung de bu ya hai. Amat dak abang ke hedi neli ta kevang cheng lang jo, laso thai along abang hedi. Ajor dingpiklo ladak kevang kevang pu neli kachingkrin hedi. Thana he ne pini la mane, la abang hedi, abang dolo pulote mane phone nangkri lo pulote hormu kimi nanglele lang pu mati di. Lasi pan adin pen lo, aningkan aningkan lo neli dak kevang pu ma pini an abang ke. Alang ladak dukan vang ma vangve ma hedi ne anut kaprek aphan phone kori lo. Do dukan do pulote than ready pusi ne pu kipu hedi amat menmen dak vang ham ya lo ya. Amat ne kevang pen nangpilo ma tha ke. Asap so phere ji uson do ma, ma de pilo. Phere ke phere re, oh. Ning arong lo. Ning arong lo. Pen, oh, oh. Oh, iya la, ante la, thangpa bison kevang pen non kevang koson o cheprek ke. Asap o, mane, confuse, asap. Confuse si son. Oh. Mane non abang ke lason mati di dam. Oh, oh, mane monit atum abang ke lapu ini ne kachetong pen la camera tonkok pen, oh, mane cheprek o mati ko pitong nangkarju ini pu. Son dokok ti mati di, lapu alangli abang lason lo. Mar lake ko-an arta atum aphan lo laso frock ke lake. Abang ke 8 years tahan lo. Ningkan nerkep atum aphan abang lo di, labang ke ko-an lo, anam abang ke. Ini 3,800. 3,800. Nampi tekang lok ning mon lake do aphan abang yo, Marsi aphan abang. Marsi ne la nangpi tekang lok pulote nang chingthang hai ma. Chingthang hai. Chingthang hai. Chethek a, chethek ma nang la. Oh. Labang 3,800. Mo alang birthday, mo mentu lo nang birthday ke? Nang birthday. December 9 di. Oh, December 9. Joko next December ke? Di, mo next December ison ma ison gift pipo pining abang ke. Oh, anke lahai abang ke ko-an arta atum aphan abang lo ho. Hala abang ke. Labang ke 5 years. Ningkan pho, ningkan pho, ningkan throk atum aphan lo di. Oh, atum aphan lo he. Anke labang pilo ho lake. Lahai. Labang ke tiara lo la pulo. Oh. Wedding ahut he. Girls atum aphan. Achu along aphan. Nang. Oh, chekup tha. Lason along aphan he di. Oh, chelon pik lo. Oh, lahai ke clip side lo. Clip lo. Oh. Lahai ma scrunchie. Nang. Lahai ta hadak pen lo nang supply lo. Oh, lahai, oh, kalang lahai sok ta hadak pen nangpathai bom mali, la wedding ahut mane. Flower ason basket do mati. Oh, oh, basket do. Lahai so lang non ko abang ke. Lahai labang thek lo ke di. Lahai so. Oh. Lapen la non ason, la non ke bang akulat pinak mati di la nang non ason non ko kedodun puchot mati di. Lapen nang methang konane kachingpui ason nang matha do ma? Ining matha, matha he seta, pulo, mane security ador sodak mati. Kalang, kalang. Anon mat ke mane, kamatha mane kar-i chot lang mane. Kar-i. Chingpuji pu abang ke mane di. Ko pulo, mina okat avelang mati. Oh, oh. Mane la-an abang ke. klem un-e nak non mat ke. Nang nang. Ining abang imatha le he, ining abang kehang. Un son te. Neli ta lason chedodun long, chingpudun long te piar lo bo. Labang ke ser ma rup ma ho. Lahe. Ini plastic la. Plastic. Bola ke? Rup ke kali. Rup ke kali di? Oh, ladak ke arloso aphan dolo, pinso aphan dolo bo? Oh, okay. Ini ke arloso aphan abang kolo abang lo? Oh, la mix atum abang lo bo? Oh, lason, mane la plain atum abang si pinso atum mix lason, lason plain atum abang he. Oh, oh. Oh, lason plain atum abang si. Oh, lason plain atum abang si di. Oh, labang ke abostu ke lake pinso atum aphan di plain pinang mati di. Anke arloso aphan lo pulote jo lason apathor mane la amek dolo mati di jo lason he. Diamond son lo lake jo. Jo, he, clip ta hedi langmepikpik an jo don marli jo, color hedi langmepikpik an. Jo, labang ke chu power. Lake achu bi thepik atum neng mo. Oh, Marsi. Mane the-o-e ta chok mane la. Sap o chu dolo te di mane logai me. Nang thek lo bo ante. Nehan mai thik ye. Oh. La Marsi achu do mati la ke thepe me hedi chokchek le. Okay. Jo dorkom pen jo 120 rupees an don marli. Lasi nanglitum ta hedi pader di pin pen lapu alangli kulat long wa engoi jo. Mane la gift pidun mane poisa bosta me he thap chi phan lo labang ke. Oh, oh. La. Bang aphan gift pidun ta la gift dak pidun. Thap pen pin melo. Oh, ini ko-an lo lake ho? Labang 50 rupees. 50 rupees. Labang 30 rupees. Oh, labang 30 rupees. Labang 50 le. Labang si langme jo ta. 50 rupees lang langmesen jo. Labang ke 30 rupees ta ya. Don marli. Lasi mo next time abang ke neli ta ladak si nang visit verji lasi pipi ni nang nang boi. Pinso atum aphan ta dak do puson de hedi pi neli ta non ponlo polo non abang ponpilo mo ne kaprek si abang thupo. Lasi churupik lo alangliphan abang ke lason non ason along hedi, lason kulat along hedi dodun thekpo hedi churupik an lasi lapu-an sose alangli tame hedi paphrang paphrang lo na. Lasi choklem me chodam me na. Jo, lalo de, ho don marli lasi laso video abang ke lapu-an chot lo, ington kong nang, bye bye.